Happy Midweek. Dahil tayo iti greetings tayo kakabsat. Iti tunggal umay, dahil ito'y oras iti panagkakadwa tayo. Nga adalan tayo iti sauni Apo Diyos. Nga adalan tayo iti Sabbath School Lesson Quarterly. Kitagyaman kami kakabsat agsipod tagtultuloy nga adda kayo. Agtultuloy nga umadado dagiti kadwa tayo nga agbuybuya, agkakadwa nga agad-adal. Naibagak dito kakabsat agsipod ta adda digiti greetings nga mabasa mi nga saan ko personally akas gayem iti Facebook ngem kadwa tayo kakabsat agyaman kami. Kasano nga naaramid deta? Agsipod ta, da kayo, intun no umayan dito na ituding nga oras. Ket ishare yu met kakabsat kadagiti gagayam yu. Data iti ibagbaga iti Department of Communication tayo. Idi imay da Pastor Benjamin Dutimas, Communication Director iti Northern Luzon Mission. Iti inbaga na kakabsat iti church media iti karinyo. Iti tunggal panang-share yu iti anyaman a programa, and then he definitely identified da iti programa tayo. You are doing the mission of God. Dahil panang-share tayo kakabsat ket adda digijay nga mabinbindisyonan. Anya nga tano dayjay panang-share mo. Ket adda iti gayem mo nga dayjay nga oras ket agkasapulan launay iti tulong. Sika iti inusar ni Apo Dios nga instrumento nga nang palag-an nang inspire ken kuana. Isung agyaman kami kakabsat. Agtultuloy nga ited tayo iti panagyaman tayo ken Apo Diyos. Iso nga agyaman tayo, dawatek kakabsat nga agkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay. Thank you very much. Agsipod tag tultuloy nga aramidem dagiti inkarim kadagitan nakmo. Agsipod ta sika iti Diyos iti tulag. Ngayon no nakitulag ka, insapatam dayjay nga tulag ket aramidem, agsipod ay ayatem digitan nakmo. Digitaw Diyos iti pagyamanan mi. Tati inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Saan kami nga nagkurang? Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Nananammi daytang ayat mo. Isunga dayto nga oras ama iti panagiinnadal mi. Dawaten mi nga iti santong espiritum iti maited kuma. Tapno iti saom nga ingkam adalen. Agbalin nga paset iti na Kristiyanuan a panagbiag mi. Agyaman kami o Diyos, tayayaten na kami. Agyaman kami, tasung batam digito nga kararagmi, itinagan na po Mesos. Amen. Adata yun kakabsat, iti lesson number 9. Iti paulo na, blessed is he who comes in the name of the Lord. Bendito dayta, umay itinagan iti Apo. Sika iti nainaganan nga bendito. Intun no usaren tinagan iti Apo nga apan sumaklang iti sangwanan iti man nakabalin amin a Diyos. Ket ito'y pagleksyonan tayo kakabsat. Adda iti inted na nga 5 nga nagnagan wenno titles daytoy a Diyos Jehovah Yahweh
nga intayo adalan. Naurnos kakabsat iti panangi ted dagiti salmista, dagitoy alima anagnagan. Katadalang taymet nga iti tunggal nagan, ket adda iti pannakatumpal na ije baro atulag. Idalan ni Apo Diyos, babanti Santong Espiritu, iti panangadal tayo dagiti nga nagnagan. Iti paset nga mayulo kakabsat, ket masarakan ije Salmo 118 verses 22, na isurat, basaan tayo. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. It is marvelous in our eyes. Anya digijay alimang nga nagnagan. Umuna anagan. Ni Jehova isu iti pastor ko. The Lord is my shepherd. In surat ni Ari David, ije Salmo 23 versikulo 1. Na surat ket basaen tayo. The Lord is my shepherd, I shall not want. Anyan nga deklarasyon kakabsat. Ni Jehova isu iti pastor ko, awan tu iti pagkuranga. Dagiti amin a pagkasapulan iti maysa a karnero. In yarig kakabsat ni Ari David iti bagina, nga isu iti karnero, ket ni Jehova isu ti pastor na. Amin a kasapulan na. Ammo ni Ari David kakabsat, iti relasyon, iti karnero, kan iti pastor. Tani Ari David nagbalin nga rod amay sa pastor. Isong inbaga na awan to iti pagkuranga. Iti karnero kasapulan na, iti agbyag. Ket kasapulan na, iti taraon, ken iti danom. Isong ibagana ni Ari David, you prepares, anya iti sagana na, digiti nalasbang nga pagaraban. Ken iti mumet genatal na adanom a paginuma. Ammo ni Ari David dayta. Ammumit ni Ari David, nga iti karnero akas ti kalding tayo kakabsat. Ket adda di kababalin na, nga kanin na iti anyaman aruruot, inigras nga adda di sangwanan na. Ngem day chay anaimbag a pastor, sakbay na nga ipanti pangen na, day di karnero na ijay pagpastoret in the meadow. Umununa DJ a pastor. Kitain na, he will look at the meadow. Ket ikatin na, dagiti amin nga mulmula nga agbalin asabidong poison ka DJ a karnero. Isu nga untun lumapanan DJ karnero, ibaga na, agtalekak, agarabak, tainikat mon iti anyaman nga mangdangran kanya. Ti karnero kasapulan na kakabsat iti safety, security. Isong ibagana, you restores my soul. You anoint my head with oil. Dayjay a karnero no daduma gapu iti kapadasan. Dayjay ulo na ket masugat kakabsat. Into no masugat, siyempre rumuar dayjay dara. Ket dayjay nga tumatayab, the flies, the mosquitoes, maangot na even from afar off, dayjay nga dara ijay ulo, dayjay a karnero.
Saan to nga makaidna, hanto nga makatalna. Iti ko na bugawon nanto. Dayjay umay nga mangdisturbo di talnana. Dagajay ngilaw, dagajay lamo. Makitan to dayjay a pastor. Isong ibaganan to dayjay nga karnero, you anoint my head with oil. Intun no ikabilin dayjay pastor, dayjay anapateg nga lana ijay ulo, di nasugatan nga ulo, dayjay a karnero. The flies will not disturb him. No aday ti karnerong agidda, he lays me lay down in green pastures. Daytoy dayjay karnero nga nabsog. Ngem dakkel kakabsat dayjay bagana dayjay karnero. Awan iti pagbungak. Uray pay no magnaak iti ngingit iti sipnget ni patay. Sa anak tung agbuteng. Tamakita dayjay nga karnero. Adda dayjay a pastor. Ket adda iti igem dayjay nga pastor. Una na dayjay karnero. Makita na dayjay baras. Makita na dayjay nga sarukod dayjay nga pastor. The rod and the staff, they comfort me. Sanang to ibaga. When di saganam iti lamisaan, iti sangwanan, dagiti kabusor ko. Iti kupak, agliplipyas. May sanga kayat iti karnero is security and prosperity. Ket iti sukat the measure nga ited dayjay a pastor. As a blessing kadayjay a karnero. Kunana ni Ari David, my cup runneth over. Iti tunggal makita dayjay a karnero dayjay kupa nang aglipyas. Itid na dayjay panagyaman na kenni Jehovah nga pastor na. Sana inbaga dayjay atalged. The steady hope is there. Anya tinbaga na. Nga makipagnaedak tuken ka. Iti agnanayon. Soon and very soon. Dayjay na imbaga pastor. Ket umay. Iti pan nakatungpal na kakabsat iti baro nga tulag. Mismo nga ni Apo Jesus. Iti nang ibaga iti John chapter 10 verse 11. Kunana ni Apo Jesus, siyak dinaimbag a pastor. I am the good shepherd. Iti mikadwa kakabsat anagan ti Apo nga inbaga digiti salmista. Isuna dayjay nga agsagaba nga Mesias, the Lord our suffering Messiah. It is Psalm 22 verse 1. In surat iti salmista, my God, why have you forsaken me? Daytoy ayawe, ket nagsagaba. Apay nga nagsagaba. Arig na dayjay ama, ket binaybayan na daytoy nga anak na. Nakaskas daw kakabsat. Nga daytoy matlaeng nga insurat iti salmista iti 22, 1 iti salmo. Isumit iti inbaga ni Apo Jesus idi nga naibartay iti cross. Iti inbaganan ni Apo Jesus ket na isurat
ijay Matthew 27 verse 46. Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Literal, nga in-quote ni Apo Jesus, deji inbaga, deji Misaya, iti pa nagsagaba na, ijay Salmo 22, versikulo 1. Literal, word for word. My God, why have you forsaken me? Dayjay nga Misaya, nagsagaba, apay, gapu kanyam, gapu iti basol ko, gapu iti basol mo. Tapno maisalakan ka, ket maisalakan naklaen. Dayjay nga manubot, the Messiah. Ket masapul nga agsagaba, masapul amatay. Daytoy anagan nga Misaya kakabsat. Ket sumbat ni Pedro idi sinaludsod ni Apo Jesus, anya iti pagarupen dagiti tattao nga maipanggap kanya. Iti sumbat dagiti adalan. Iti bagada sika ni Elias, sika ni Juan, sika digiti propeta iti daan atulag nga nagbiag. Ngem da kayo, anyamet iti makunayo maipanggap kanya. And Peter boldly answered and he said, you are the Messiah, sika the Messias. Messiah and Christ is the same. Sika ti Kristo. The Messiah must suffer. Iti mikatlo anagan ti Apo dito'y pagleksyonan tayo. The Lord our covenant God. Ti Apo iti tulag. Iti Salmo 89, Psalm 89 verse 3, 4, and 27, daytoy kakabsat, iti naisurat, ket basaen tayo. I have made covenant with my chosen. I have sworn to my servant David, your seed I will establish forever, and build up your throne to all generations. Also I will make my firstborn the highest of the kings of the earth. Anyan atulag. Sino daytoy akinatulag? Ni Apo Diyos. Kunana insapatak iti tulag ko kini David. Anya dayjay nga insapatak at tulag ni Apo Diyos kini David. Kunana ti anak mo, your seed, I will establish forever. Saan nga ni Solomon? Saan nga digiti dadto mga kapututan nga naggapukin ni David tapay? Solomon died, David died. Ngem adda kakabsat, iti panakai padtuna nga dayjay nga seed, dayjay anak nga umay, isu dayjay agnanayon. Sa ninaganan na my firstborn. Iti baro nga tulag, dayjay nga seed, dayjay nga anak. Isu kakabsat ni Apo Jesus. Dayjay Colossians chapter 1 verse 15 and 16. Inbaga ni Pablo, He is the image of the invisible God,
the firstborn of all creation. For by him all things were created that were in heaven and that are on the earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through him and for him. Sino dayjay nga ibagbaga ni Pablo nga ng parso nga adda idi ije punganay? Excuse me. Dayjay lang inbaga ni Juan ije Juan 1. Dayjay berbo adda idi punganay. Dayjay berbo isuna iti Diyos. Dayjay berbo isu iti nang paadda. He created everything. Ket dayjay nga berbo nagbalin at lasag. Kunana ni Juan, saksi kami nakita mi, dayta nga berbo nga naglasag. That incarnated God, dayjay seed ni Moses. Nga ni Apo Jesus, isuna kabsat. Dayjay amakita nga inparangarang na the image of the unseen God. Isuna, dayjay firstborn. Mikapat nga nagan ti Apo. The Lord, our King of Kings, ti Apo nga isu iti ari dagiti ari. Iti Salmo 110 verses 1 to 3 na isurat ket basahan tayo. The Lord said to my Lord, sit at my right hand till I make your enemies your footstool. The Lord shall send the rod of your strength out of Zion, rule in the midst of your enemies. The King of Kings. Isuna iti mangituray nga aramidin nanto nga digiti kabusor ket isu iti pagbaddekan na footstool. Daytoy anagan ti Apo ijay salmo. Ket isumet kakabsat iti natungpal ijay Aramid 7 versikulo 56. Look, I see the heavens opened and the Son of Man standing at the right hand of God. Daytoy kakabsat iti deklarasyon ni Esteban. Idi nga batwenda, he was the first Christian martyr. Ket idi nga batwenda, kimita iti langit kakabsat. And God gave him a vision so clear nga in proklamana nga in bagana. Look, nakita ko na dagiti lang langit ket nalukatan. Nakita nga ti anak ti tao, adda asita takder, iti makanawan nga ima iti Diyos. The Lord, our King of Kings. Isu nga intun no umay ni Apo Jesus kakabsat. He will be declared nga isuna iti ari dagiti amin nga ari. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Iti may kalima ken maudi anagan iti Apo nga inusar dagiti salmista. Isu nga masarakan kabsat iti Psalm 100 verse 4. Na isurat, basahin tayo. The Lord has sworn and will not relent. Una na, iti Apo insa patana ket saan nanto nga babawyen. Anya din sa patana. You
are a priest forever according to the order of Melchizedek. Sino ni Melchizedek? Amo tayo kakabsat, ijedaan at tulag na panakigubat ni Abraham. Apan na nga kinamakam digajay nga nangala kinilot ken iti pamilya na as captives. Idin nga nangabak ni Abraham na isalbar na ni Lot ken ti pamilya na. Idi agsubli sinabat ni Melchizedek. Melchizedek was called as the high priest of Salem. Ijay inted ni Abraham di panagyaman na. Inted na iti dayaw na. Inted na di apagkapulo kadagiti amin anasamsam na. Ije baro atulag. Ije Hebreo 7:15 to 17. For it is evident that our Lord arose from Judah, of which the tribe of Moses spoke concerning priesthood, and it is yet far more evident if in the likeness of Melchizedek there arises another priest, who has come not according to the law of fleshly commandment, but according to the power of an endless life. For he testifies, you are a priest forever, according to the order of Melchizedek. Dahil ng surat kakabsat iti libro iti Hebreo, quoted verbatim, word for word, dahil inbaga, dahil sapata ni Apo Diyos maipanggap kadaytoy nga Yahweh. Iti inbaga na, you are a priest forever according to the order of Melchizedek. Dahil met iti inbaga iti Hebreo, you are a priest forever according to the order of Melchizedek. Jesus is the high priest in the order of Melchizedek. Anya itinadal tayo kakabsat? Adda iti lima anagnagan iti Apo nga inusar dagiti salmista. Tinembaga pastor, ti agsagsagaba nga Mesyas. Ti Diyos iti tulag, ti ari dagiti ar-ari. Ken iti nangato nga padi in the order of Melchizedek. Amin dagitoy alima anagnagan. Itududa, testifies nga isuna ni Apo Jesus nga am isu iti manubot tayo. Idi nga sinaludsod ni Moses kani Apo Diyos ijelit ang anya nga ruti bagak anagan mo. No agintuod to digiti Israelitas Apo, anyang to iti bagak anagan mo. Iti Exodus 3 verse 14. Kunana ti Diyos, I am that I am. Siyak iti siyak. Idi imay ni Apo Jesus, ti berbo ti Diyos ang naglasag. Jesus declared Himself iti bagina nga I am. Isu iti may isang rason no apay akinagurada.
Ngem kunana ni Apo Jesus, I am the good shepherd. I am the living bread. I am the way, the truth, and the life. I am the assurance of every promise. Ta isuna iti covenant God. I am, be not afraid. In our quarterly, we have learned nga dayjay nga Jehovah Yahweh iti daan atulag. Imay ket isuna ni Apo Jesus iti baro atulag. In closing, kunana kakabsat ni Ellen White, iti Desire of Ages, page 24 and 25. By His humanity, Christ touched humanity. By His divinity, He lays hold upon the throne of God. As the Son of Man, He gives us an example of obedience. As the Son of God, He gives us the power to obey. As the Son of Man, He gives us the example of obedience. And as a Son of God, He gives us the power to obey. Isunga ti kunana ni Pablo, I can do all things through Christ who strengtheneth me. The title iti lesson tayo, Blessed is he who comes in the name of the Lord. May the blessing of God be upon you, kabsat ko. Nga intun no adda iti pagkasapulam, umasidig ka kenkwana. Intun no usarem tinagan ti Apo, ti Yahweh, ti anak na nga ni Apo Jesus. The Father will not reject you. Saan nga sika? Saan nga siya? No dikit deje mangibaet kadatayo. Iti maikari, ngo masideg iti ama. Nga ited na dayjay adaw dawat tayo. Ket iti Diyos, Ama, sungbatan nanto. May the blessing, tati ko na nga ron ti pagleksyonan tayo, blessed, nagasat, bindito, dayta kuma, iti agbalin, nga bendisyon mo, kabsat ko. Ni Apo Diyos, ay ayaten na ka. Ay ayaten na kayo, may. Agkararag tayo. Agyaman kami o Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Nga inted ti salmista, dagiti nagnagan iti anak mo. Ti pastor, ti misaya, ti nakikari nga Diyos, iti padi nga mangibabait kada kami. Umay kami ken kababaen itinagan na ama. Isuna dahi na banglong insenso nga mangibait kada kami. Isuna dahi si bibiyag at tinapay, the living bread, nga isu iti mangted iti biyag mi. Isuna iti silaw iti lubong, nga mangted iti lawag iti panagbiag mi. O Diyos, agyaman kami iti anak mo. When nagsagaba, inlaaw na, ama, apay abinaybayan na. Kalpasan nga nakipagpakaasi iti Getsemani o Diyos. Di lang mabilin ama nga ipalabas mo dahito kupa. Ngem iti nakita na nga masapul nga ilumen na dahil napait ako pa.
Dayjay patay. Tapno da kami nga ay ayatem nga anak mo ket maisalakan. Agyaman kami. Tanagsagaba iti anak mong agpaay kada kami. Umay kami nga rutken kaama. Aramidem dayjain ka rin. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Awatin na kami. Denggem dagiti karkararan mi. Gaputo umay kami, ken ka, itinagan iti anak mo, nga ni Apo Jesus, nga isu iti manubot ni. Amen. Kinamen. Ganan umay nga lawas manen kakabsat. Amoy lesson number 10 is very, very interesting. Iti lesson number 10 kakabsat, iti paulo na, alak ti quarterly tayo. Lessons of the past. Leksyon iti naglabas. Kitaan tayo tuno niya tinaram ni Apo Diyos iti ilit Israel. And then we will apply it in our lives. I will use the quotation nga isuntot o sa rin tayo ito no may ngalawas. Kunana Ellen White, we have nothing to fear for the future, except we forget how God had led us in the past. History, dahil tadalin tayo ito. History, dahil istorya ni Apo Diyos. Iti panagayat na kadigitan na. Isunto ti mangited, itinananay, nga namnama kada kayo. Tell your friends that there is still an appointment for us next week. Ayat din na kayo na Apo Diyos, ayayitin na kayo may. Imbag nga rabii tayo maamin kakabsat.